こんにちは、チーです。今日も英語日和なんで楽しく英語を学んでいきましょう。今回は Mr. Big to be with you。 あいつより俺の方が良い男だから付き合わないとについて学んでいきましょう。歌っていきましょう。 Mr. Big 概要欄に貼っておきます。 to be with you すごくいい曲です。聴いてみてください。聞き流しても感じはつかめるんですけども、事前学習で学習効果がアップしますので、メロディー、ディクテーション、歌詞は分かっているとかですね、知らない単語の意味は確認してやるなどなどで、スマホなどで録音機能で自分の録音が聞き比べれる状態になっているとですね、またいいと思います。それでは歌の練習やっていきましょう。まずはバース1、こんな感じでやっていきます。 Hold on little girl, show me what he's done to you. Stand up little girl, a broken heart can't be that bad. という感じで始まっていきます。最初に1行目です。この Hold on little girl というところなんですけども、これは Hold on little girl って言ってないですね。これが注意ですね。 Hold on で、これちょっと待ってっていう意味なんですけども、 Hold on Hold on で、次の Little girl、 ちっちゃい女の子っていう直訳なんですけども、 Little ですね。 Little 厳密に言うと Little これがつながって Little なるんですけど、ちょっとこの T がタップ T となって、アメリカで、あの R の音に近いような感じですね。 Little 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 という感じになってきます。で、ガールの音なんですけど、これ Girl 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 ちょっとあの口の中でベロがですね、 R の時にちょっとこうアメリカの音にううっとベロをちょっと上に上げる感じですね。 Girl どこにもベロがつかずに浮いている状態ですね。 Girl ちょっとこもる感じですね。 Girl で、その後に L で終わる Girl Girl ベロを、上の前歯の裏側にちょっとつけるんですね。 Girl Girl ガールってならないですね。 Girl Hold on little girl で、ですね、ちょっとこれをカタカナで無理やり表すとすると Hold on little girl という感じですかね。ちょっと待って僕の好きな女の子っていう意味で、これあの尾崎豊っていうですね、Oh my little girl っていうこの尾崎豊がもう伝説的な日本のですね、歌手がですね、歌ってる、ちゃんと little girl って歌ってるんで、ぜひ聴いてみてください。1分23秒あたりでですね、言ってます。あとこの概要欄に貼っておきます。次に行きましょう。 Show me what he's done to you というところですね。 Show me 使う場所はこれ、僕に見せてよ。 Show me ですね。 What he's done to you、君、この what he's done to you って言うんですね。 what he ですね。で、この S がついてるんですけど、これはあの he has done で、あの現在からですね、何したかっていうところを表しています。 what he's done to you、 what he's done to you ということですね。これもまあちょっと簡単に、無理やりカタカナで表すと show me what he's done to you っていう感じですね。まあ、日本語の訳も簡単に、ここに押しておきます。3行目です。 Stand up little girl、 また出てきましたね。 little girl これも stand up、 stand up してくださいの stand up ですね。 stand up、 この D と U が stand up、 stand up ってところですね。 stand up little girl、 また出てきました little girl、 stand up little girl って感じですね。表すとカタカナで出すことですね。そして4行目ですね。A broken heart can be that bad. じゃあ、チェックマン A が入ってますね。A broken, a broken, a broken heart. A broken heart ってならないですね。このハートっていうとかも、カタカナ英語にならないように。A broken heart, a broken heart can be that bad. A broken heart can be that bad. で、この、まあ、注意点がこの th の部分ですかね。can be that, that, that って何なんですね。この th の音で、ベロを前歯の、上、こんなんですかね、上の前歯の先っぽにちょっとこう振るわ、つけながら震わせていくんですね。that, that, that.A broken heart can be that bad. これを無理やりカタカナで出すと、A broken heart can be that bad. なんで、この僕はですね、よくカタカナで表すときにですね、that can be that, that, that ってなるんですね。
can be the ですね、どちらかというと the よりも the に近い感じですね。can be the ba、ね、というところですね。これをちょっともう一回まとめるとですね、 Hold on little girl Show me what he's done to you Stand up little girl A broken heart can be that bad という感じになってきますね。これができた人はプリコラスに行っていきましょう。プリコラスですね。バース1からつなげて、一回つなげてみましょうか。で、Hold on, little girl. Show me what he's done to you. Stand up, little girl. A broken heart can't be that bad. When it's true, it's true.Favorite truth the both of you So come on baby, come on over Let me be the one to show you というところですね。この1行目です。 When it's through When it's through It's through ここめちゃめちゃ難しいのがいっぱい入ってますね。まずその When ですね。 When の後に It's が入ってますね。 When it's これ繋がってます。 N と I が繋がる。 When it'sWhen it's true で、その後のこの through ってことですね。この既読スルーしちゃダメよのスルーっていうところの本当の、まあ、本当のというか本来の音なんですけど、th が先ほどの th がやってるんで、あのベロを、前歯の先っぽ、上の前歯の先っぽをつけながら、それを震わせないで息を漏らしていくっていうことですね。スと違いますね。あのスルーのスと違いますね。through で、その後に R が来ているので、どこにもベロをつけずに口の中を こもらせるって、ね、through これが through ですね。既読through ですね。既読 through ってことで、When it's through, it's throughこれまあ無理やりカタカナで表すと When it's true when it's true It's true なんでスルーってなるとどこかというと僕はあの to に近い感じですね。 through そうするとベロが前歯の先っぽにつく感じが表せる。 あえてあの to じゃなくて to にしてるんですけども、こうなんですね。で、2行目ですね。 When it's true It's trueFate will treat the both of you ここ難しいですね。 Fate will twist the both of you って言ってても間に合わないので、これ Fate 運命って言いますか。この Fate will twist もうここが twist までですね。一気にいく感じ。 Fate will twist Fate will twist the で、その後にまたですね、th が出てきますね。 Fate will twist the both of you で、また難しいのがですね、この both ってある両方のっていう意味なんですけれども、この both のこの、あ、この後ろに th があるっていうのも結構ですね、口が忙しくて難しいですね。なので、ボーって言った後に先ほどのベロを前歯の先っぽ、上の前歯の先っぽにつけながら、そこを意識を漏らしていくっていうですね。both で、その後に of がついてるので、これもつけちゃうんですね。both of で、さらにその後の if と y がつながって、both of you これがあの単語と単語のつながるリンキングというやつですね。これが難しいところです。 fate will twist the both of youこれをちょっと無理やりカタカナで表そうとすると Fate will twist the both of you これ、ソにするとまだちょっと違うんで Both と、ソ、どちらかというとトに近くいう感じにしてますで、その後ですね、So come on baby, come on over っていうところです。これはまあ、come on baby ってなんかよく使われるというかですね、まあ、こっち来ないよっていうところで使う表現ですね。で、このカモンの、で、カモンの後の最後のカモンオーバーなんです。このカモンの N と O もつなんですね。カモンノーバーって言いますね。カモンノーバーっていう感じになってます。これもちょっとまあ一応簡単に
カタカナ、カモンベイベー、カモンノーバーというかですね、これもちょっとつなげてみる感じで、最後の4ゲームですね。Let me be the one to show you というところですね。Let me be the one to show you。で、この Let me be って言ったらですね、Let me be の T が消えて、Let me be ですね。Let me be the。で、これも TH で the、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 one、the one to show you というところですね。そこもちょ、またまとめてみるとですね、最初からまとめてみようかな、Hold on little girl, show me what he's done to you. Stand up little girl, a broken heart can't be that bad. When it's true, it's true. Fate will twist the both of you. So come on baby, come on over.Let me be the one to show you と切ってですね、これでコーラスに行きます。 I'm the one who wants to be with you. Deep inside I hope you feel it too. Wear it on a line of reason blue. Just to be the next to be with you というコーラスですね。これ1曲目なんですけど、 I'm the one who wants to be with you。 ここもですね、ちょっと難しいのが入ってます。 I'm the one who wants to be with you。 この TH が後ろにある単語ですね、 with、 これ難しいんです。結構ですね、英語はちょっとできそうな人でもですね、この TH が後ろにあると結構やっぱり With になっちゃったりするっていう、あ、 With you になっちゃうんですね。この With you じゃないですね、 With you、 With you、 TH を意識するっていうですね。この意識するときにですね、カタカナ表現、私カタカナどんどん使ってもらいたいんですけども、例えばですね、 I'm the one who wants to be with you。 カタカナで with you って書く人いるんですけど、この with you じゃなくてですね、 with you、 does is there にするとですね、分かりやすいんですね。っていうと何かっていうと、with っていう図っていう時の口の中のベロの動きと、ズズズズとでにする時のベルの動きで全然違うんですね。例えばズにした時にズズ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 ズって言うと、ベルが先に口の先に出てこないんですね。でもでって言ってみると、ベルが前歯の先っぽにこうちょっとこうついてる感じがありますね。でこれを意識してもらいたいですね、 TH の時は。なんであえて with you にしたの、 with you、 with you、 with you にしたんですね。I'm the one who wants to be with you、ね、厳密に言うと、もうちょっと細かい違いあるんですけど、大体というならばこの with you、 with you ですね、be with you、 これを意識してもらいたいですね。次の2曲目です。 Deep inside I hope you feel it too。 ここも難しいのがありますね。 Deep inside I、ここですね、deep inside I じゃないですね、deep in、 deep inside、 deep inside I、 これ3単語は全部つながっていますね、 deep inside I。 で、その後の deep inside I hope you、 この hope you もつながってますね、 deep inside I hope you、 このピューもね、つながる、意識してもらって、Deep inside I hope you, you、 で、その後も Feel it too、 この Feel it too も全部つなぎますね。リンキングのオンパレードって言ってますね。単語と単語のがつながりまくってますよっていう注意の2行目ですね。 Deep inside I hope you feel it too というところですね。これをカタカナで簡単に復習してみよう。 Deep inside I hope you feel it too っていう感じですね、こんな感じです。そして3行目ですね。 Wear it on a line of greens and blues ってですね。ここも難しいのいっぱいですね。 Waited on a line ですね。 Wear it on a line of、 この
全部つながってますね。イギリスに言うと waited, waited なんですけど、このアメリカ人がこの t がですね、タップ t って言って、ちょっと r にこうベロが上にこう口の上に waited, ちょっと上にこうタップ、たつく感じなんです。waited long っていう感じですね。音が、変わってるというかですね、t の音じゃなくなってくるんですね。あ、でも厳密な waited のの音じゃなくなってくるんですね。waited on a line of で、その waited の後に音がつながって、waited long、waited long。で、waited long の後に a もつながって、waited on a、waited on a line of、line of じゃない、line of。waited on a line of、Greens and blues で、この Greens and blues ですね。緑と青です。Greens and で、この Greens、緑に青がついてる。あ、すみません。緑に複数形ついてますね。これは、まあ、訳というかですね、まあ、嫉妬とか憂鬱っていう意味ですね。Greens and blues っていう意味で、使ってますけれども、これもカタカナで簡単に。Waited on a line of、Green and blues。 これは僕はカタカナですね、 R を表すときにあえて、グリラリルラリルレロを使ってないんですけども、で、その意味なんですね。ラリルレロにすると、どちら、ベロがラリルレロ、ベロがですね、口の上についちゃうんですね、歯の前に。なんで、そうすると L の音になっちゃうので、あえて R のときは、ちっちゃい、とかにしますね。グリーン、ザンブ、どこで、口の中でベロはどこにもつかない状態ですね。グリーンを表してもらいたいんですね。はい。それ4行目です。Just to be the next to be with you。 これも、まあ、ちょっと難しいところは、with you、先ほどですね、この曲のポイントとなる with you の単語ですね。with you。あとは、まあ、just to って言わないですね。just to ってつながるの、t が消えるところですね。just to be the next to。で、next to ってね、この next の t も消えて、後ろの t とつながりますね。next to.just to be the next to be with you。just to be the next to be with you。って言ってますね。これができたら、verse 2に行きましょう。With up your confidence, so you can be on top for once. Wake up, who cares about little boys that talk too much? ということですね。1行目です。Build up your confidence. ということですね。これ、build up your confidence って言わないんですね。カタカナにならないでください。Build up.ビートアップ単語をつなげまくるですね。ビートアップ、ビートアップ、ビートアップ、コンフィデンス、ビートアップ、ビートアップ、コンフィデンス、自信をつけてくださいね。ビだってカタカナで出すとビートアップ、コンフィデンスって感じですね。それをできたらですね、2行目と You can, so you can be out of onceSo、you can be out of once. ここも、まあ、注意点ですが、ちょっと流れるようにですね、単語をつけていく感じ。So you can be out of once. Top for once っていうところですね。Top for once. P がもうほぼなくなるような。Top for once, top for once、ね。So you can be out of once.Wake up, who cares about? まあ、wake up ですね。起きなさいっていうところですね。Wake up, who cares about? cares about って言いますね。cares about ってどうでしょうか。Wake up, who cares about? っていう感じですね。カタカナで表すと。で、4行目です。Little boys that talk too much. 今度は little girl じゃなくて little boys になりましたね。Little boys that talk too much.Little boys that talk too much. なので、先ほどの、th の音ですね。little という単語とですね。that t
TH の that っていう音ですね。Little boys that talk too much。Talk too much ってください。Talk too much。Talk の K がもう消えてます。Talk too much。これもカタカナで表していくとすると、Little boy that talk too much。あ、つまりこの that ちょっと消えますね。That talk too much。That talk too あ、ここに T がありますね。すみません。That talk too much。That talk too much。ん？ That ん？ That talk too much。あ、ここが That talk too much ですね。That talk too much。こういう感じなんですね。で、ここをまとめながらプリコーラスにまで行ってみましょうか。Build up your confidence so you can be all tough for once.Wake up, who cares about little boy that talk too much? I've seen it all go down. The game of love was all lying down. So come on, baby, come on over. Let me be the one to hold you. というところですね。で、このプリコーラスの一行目ですね。I've seen it all go down. というところですね。これ、I've seen it all.I have が消えてます。I have が省略されて I've seen it all ですね。あ、すみません。I've seen I have seen で私は見たことがあるっていうですね。それを見たことがあるってことです。I've seen it all じゃないですね。I've seen it all ここまで、あ、すみません。これ文法的に SCB 一回なんですかこう、途切れさせるっていうかですね、こう分割するために使ってスラッシュなんですけど、これあんまり気にしないで I've seen it low 全部使って I've seen it low ここまで、繋げる感じですね。 I've seen it low go down という感じで、このカタカナで話すと I've seen it low I've seen it low go down という感じですね。これが2行目になってですね。The game of love was all rained out. というところですね。The game of love. The game of love. The game of. のこの、game と of がつながって。Game of love. Game of love was all rained out. この rain, 雨が降る rain ですね。ここも注意するとか、だって、この行では、すいません。Game of love の L の音ですね。ベロを前歯の裏側につけるララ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 ラ love love で、R はどこにもベロをつけないでこもらせるですね。 rained rained out rained out rained out これを気をつけて the game of love was all rained out という2行目です。難しい単語いっぱい入ってますね。これを無理やりカタカナで表すと The game of love was The game of love was all rained out っていう感じですね。 So come on baby Come on over Let me be the one to hold you だってプリコーラス1とあんまり変わってないんですけど、このLet me be the one to hold you が変わってますね。抱きしめる、あなたを抱きしめるっていう hold you ね。hold you、hold you じゃないですね。hold you というところができたらコーラスに行くんですけど、まあここは先ほどやったんで、飛ばして、その後にですねブリッジが入ってきます。ちょっとメロディーが今と変わるんですね。 Why be alone when we can be together babyYou can make my life worthwhile I can make you start to smile ということですね。ちょっと難しいところですね。1行目見てみましょう。 Why be long? Why be long? When we can be together baby ここちょっとですね忙しいですね。 When we can be together baby先ほどの T字やってますね。Together, together. Well, why be long when we can be together, baby?
ていうですね、これもちょっとカタカナで簡単に表すと、無理やり表すと、 Why be alone? We can be together, baby ですね。で、2行目です。You can make my life worthwhile。 あ、ちょっと黒字、おお、すいません。You can make my life worthwhile。 You can make my life worthwhile。 この後半すごく口が難しいですね。日本語にないですね、日本語の音がだと難しいところあるんで、何かというと My life、 先ほど L のですね、 Life worth、 この TH はですね、 Life worth while、 Life worth while というところですね。 You can make my life worthwhile。 You can make my life worthwhile。 You can make my lifeLife worthwhile。 この worth ってな、あの、あえてですね、書こうと思ったんですけど、worth にすると難しい。worth、worth、worth、難しい。この、なんて、ここに th が入ってる感じですね。worth、worthwhile。あの、あんまり英語で表すんですけど、どうしてもここはちょっとですね、難しいんで、worth じゃなくても、worth でもないんで、ちょっと難しいですね。worthwhile っていう感じなんですね。はい、I can make you start to smile と、ね、I can make you、 でこの make you はよくあるリンキングですね、つながってます。 make you じゃなくて make you、 I can make you ですね。 make you start to、 start to じゃなくて、この t も消えて start to、 smile、 smile って言わないですね。 smile、 ちっちゃい u がちっちゃい部が後半に残ってるか残らないかぐらいですね、消えていく感じです。はい、このような感じですね。今までのところをまとめて見てみましょうか。はい。バーさんがですね、Hold on, little girl, show me what he's done to you. Stand up, little girl, a broken heart can be that bad when it's true, it's true.Fate will twist the both of you. So come on baby, come on over. Let me be the one to show you. I'm the one who wants to be with you. Deep inside I hope you feel it too. Wear it on a line of reason blueJust to be the next to be with you. Be the up your confidence so you can be all tough for once. Wake up, who cares about little boys that talk too much? I've seen it all go down. The game of love was all rained down. So come on, baby, come on over.Let me be the one to hold you. で、ちょっとコーラスを飛ばして。Why be alone? We can be together, baby. You can make my life worthwhile. You can make my life worthwhile. I can make you start to smile. で、ギターさ、じゃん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 っていうとこですね。これいっぱい練習しましたけど、はい、という感じですね、できていくといいと思います。練習して、あの、一回、ま、あの、戻ったりとかですね、止めてみたりしながら練習してみてください。で、なぜ英語学習に歌が必要なのかということですね、有効なのかについては他の動画でやってますので、ぜひ見てみてください。またこのまとめですね、今ここでまとめ書いてるという感じですけど、歌詞の概要なんですけども、可愛いあの子が昇進、あ、俺の出番だと、今度俺が彼氏になれるチャンスかもしれないと、ずっとこのことを待ってたんだよと、他のやつの噂なんて気にしないで自信を持ってと、一人でいるんだったら僕が表してあげることから始めてあげられるかもしれないという感じ。これ、あの、ボーカルのエリック・マーティンがですね、高校生の時お姉さんの友達に恋した時の歌詞です。で、この女性がですね、あの、こうエリックとですね、話す時に、ああ、ちょっと彼氏がどうのこうのっていろんな話をしてくれたみたいなんですね。その時に、なんでこんな素晴らしい女性なのに、この女性に対して男たちが
なんでひどい扱いしてるのかなと思ってですね、自分だったらあのですね、こう輝く鎧まとった騎士のようにですね、この女性のことを素晴らしくこうですね、してあげられるのにとかね、そんな感じの時に思った気持ちを歌詞に上がってるので、そのですね、ひどい扱いをしてしまった男たちに対する自分だったらあのいい彼氏になれるよっていう、そんな歌詞になってるんですね。はい、で歌詞の、すみません、歌詞のポイントじゃない、発音のポイントとしてはですね、Little girl とかですね、Little girl じゃないよとかですね、既読スルーじゃないよとかですね、既読 through とかですね、あと th の音とかですね、the とか with you とかですね、th の音ですね。あとまあ、ちょっと難しめの単語、confidence、confidence とかですね。be rained out、rained out、雨天中止になる、雨で中止になる、rained out、ね、というところがあったりしました。で、私は経歴なんですけど、なんでこんなことやってるかっていうことですね。まあ、いろいろ、中高大で野球やってたりとかですね、サラリーマンになったり、営業やったりとかですね。で、その後に大学院で英語と英語文学学びながら、イギリスの大学院にも行きました。で、帰国後に、特に勉強せずにですね、トイック925点取ったりとか、一応英語はやってきましたので、発音とかもですね、それなりに勉強してます。で、今、日本の大学で英語教員や留学業務などやってますので、あまり、なんでこんなことで歌をやってるかっていう意味もちゃんと考えてやってます。このチャンネルの意味です。限られた英語の学習の時間、皆さん忙しいですね。忙しい中で勉強してると。で、日本では特にですね、あんまり英語を必要と言ってはいるんですけれども、特になくても生きていきますよね。なのに、そうやって英語学習をしている皆さん素晴らしいんですね。その限られた時間で忙しい中で、なんでこの、そうですね、限られた時間のどういうふうに生かしてですね、その苦手な英語をどうやって伸ばしていけるかとかですね、自分の英語学習経験や留学経験とかですね、もう私もいっぱい挫折もしましたけれども、目的達成もしてきましたので、それも共有したいとかですね、あとは閉鎖された大学教育をなるべく可能な限りオープンに、これ全部オープンにしちゃうとですね、あまり良くないんですけども、まあ、可能な限りオープンにしていきたいっていう意味もあります。という感じでですね、また他の動画でもですね、この歌をなどを使いながら英語学習をしていきましょう。ありがとうございました。